天的市场。Enak. Marembong lagi makan chicken and salad sama ada french fries-nya teman-teman. Mantap dong. Namanya apa Marembong? Kopi. Iya. Gimana Marembong? Oh, ternyata ini adalah ikan and salad and french fries. Ini kayaknya ada sausnya deh. Mayones. Oh iya, mayones. Minumnya kopi. Jadi, celupin dulu ya. Enak. Mantap guys. French fries teman-teman. Teman-teman, jangan lupa ya subscribe dan like-nya ya. Dan nyalakan notification bell-nya. Iya. Dan semoga teman-teman terhibur sama video Oma Rempong. Ya. Makasih ya teman-teman udah nonton video saya ya. Teman, sampai ketemu ya video berikutnya ya. Semoga teman-teman terhibur dengan video saya ya. Oke teman-teman, see you.